Mak, minta duit. Nih anak, pergi duit pulang duit, mintain duit mulu. Kata dia sama gua gudang duit kali mah. Mintain duit ayah. Minta no sama babak lu sekali-kali, jangan gua mulu lu rongrong. Babak lu mah nih, taunya cukup ayah duit. Tinggal gua puyeng ngebagi-baginya. Buat jajan anak, beli gas, beli beras. Kalau begini ayam lama-lama gue bisa kurus kering. Bang, urutin kita ngapa? Hah? Minta diurutin? Tumben-tumbenan lu minta diurutin. Emang apa lu minta diurutin? Ini betis kita pada kenceng jasa. Atau dikendorin kalau kekencengan mah. Emang apa itu kaki diiket-iket? Udah kayak pendekar ya, pakai diiket-iket segala. Idih, si abang sih nggak nyambung jasa diajak ngomong. Siapa lagi yang ngiket-ngiket kaki? Lah, tadi katanya kaki lu pada kenceng itu. Kenceng bukan karena diiket, Bang. Lah, terus apa? Ini kaki kita pada kenceng, bekas lompatan ikut senam. Buset, tengik jasa gaya lu. Pakai acara ikut senam segala. Emang senam di mana lu? No, di depan rumah RT Jiun. Kan sekarang mamanya udah ada kegiatan ikut senam. Aduh, ada-ada aja lu sih. Emang itu lu ikut senam biar apa coba? Montok udah, glomo udah, sampai pada bongsor begitu badan lu masih ikut senam aja. Buset, lu sih bang. Atuh biar sehat abang. Ah, sosokan pada, biasa juga kalau kumpul bukan senam ja. Abis ngapain? Pada main. Main apa? Main jembet. Neng. Apa? Neng. J, apa kali nang neng ayah? Udah ngapa? Udah ngapa lu bang? Itu dandannya udahan ngapa? Lah emang ngapa lu bang? Orang lagi dandan ribut ayah, suruh udahan. Udah jangan dandan-dandan lagi. Lu mah nggak dandan juga udah cakep. Gue mau terima lu apa adanya. Udah jangan dipopol-popol lagi itu muka, jangan digaya-gayain. Berak es kebon bang, di depan bini ayah lu ngomong begitu. Tapi kalau ngeliat empuan alisnya melengkung dikit ya mata lu udah ijo. Gue mah nggak percaya jasa dah sama laki zaman sekarang. Manis janjinya doang, kenyataannya pahit kayak pare. Ini geramat ini cuacanya malam ini, aku paper klonnya mau keringet. Ini ngomong-ngomong si abang pakai apa kali? Tumben-tumbenan, kuat jasa, apa leloya sih gua ngelayaninnya. Mau tahu rahasianya? Lah iya, emang apa sih bang? Nih. Lah, itu apa bang? Buset, ini kan bahan herbal punya, pokoknya tanpa bahan kimia. Sky for Men, Double G, ginseng guarana, ginseng pilihan, bisa meningkatkan daya tahan tubuh pria dewasa yang bikin jos. Oke dah bang, kalau gitu, nyok. Anyok kemana? Lagi.